Muy buenas, cojáis una vez más al canal del Dojo el Duelista. Hoy estamos aquí en un nuevo vídeo para el canal, concretamente en un unboxing de la nueva estructura que nos ha sacado Konami basado en los Shadow. Que la verdad es que yo ya tenía muchas ganas de traerosla. Hemos comprado aquí 3 estructurados. Tendréis el vídeo de este unboxing, tendréis un vídeo de una build budget que podéis hacer con las 3 estructuras, básicamente para ir empezando a jugar y tal, sobre todo para los que estéis entrando en Yugi. Y tendréis una build más adelante, porque sí que es cierto que todavía me faltan por llegar un par de cartas, que estoy ya las tengo pedidas, del mazo ya de una manera más competitiva, más competente y más completa. Esta estructura, bueno, la verdad es que me parece un estructurado bestial. Me ha encantado que Konami haya preguntado a la gente qué estructuras quiere y tengamos esta, junto con el de las bestias sagradas, que también lo vamos a tener, que ya lo han confirmado, están saliendo ya cartas. Entonces, me gusta mucho esta manera de traer estas estructuras y la verdad es que esta en concreto me parece una estructura muy buena. Porque aparte de que es una estructura, nos trae un nuevo soporte para los Adol, que por cierto es bestial. También nos trae las propias cartas de los Adol, nos trae mogollón de reprints. Y ya no solo eso, muchas veces las estructuras las compramos por lo que serían los reprints que tenemos a cartas para el formato. Y esto nos trae muchísimas cartas muy útiles. Entonces vamos a abrir una de las cajas y vamos a ver un poquito lo que nos trae esta baraja de estructura de confrontación de Sombra Ñeka. Bueno, lo primero que, como siempre, estas estructuras siempre nos traen un campo desplegable de papel. Que bueno, la verdad, pues bueno, no está mal, es bastante genérico. Pero sí que es cierto que bueno, son estos que llevan los estructurados que nos ponen los 3 bichos principales de la caja y ya está. El deck, pues bueno, es un mazo que, como ya os digo, como estructurado lo que nos ha dado así, que es para agradecer, es el tema de que nos han hecho reprint también de las Shadow antiguas. Entonces tenemos, como ya veremos, bueno, nos han hecho también un arte alterno y demás de algunas que ya había. Entonces en ese aspecto pues también abarata conseguir esas Shadow. A ver dónde está. Plastiquito. Bueno, publicidad. Esto nos sirve de Field Center casi. Tenemos también este de Duel Links, de Darkseid of Dimensions. Y vamos a ver un poquito lo que nos trae el mazo, lo que nos trae esta caja de estructura. Vamos a hacer un poquito de zoom. Vale. Lo primero, pues bueno, nos trae los Shadow que ya conocemos, de lo que serían los antiguos. Tenemos a la Grista, tenemos el nuevo arte de Construct, que la verdad es que, siendo sinceros, a mí me gusta muchísimo más el arte, el primero, realmente. Entonces en estructura pues nos han traído este que no está mal, pero me gusta más el otro. Estos son los que ya... Estos nos han salido en Ultra, que son los que ya existían. Nos han sacado también en Ultra la Sekinaga y nos han sacado también en Ultra la Winda. Que bueno, no está nada mal. Es también con arte alterno. Y la verdad es que está muy chulo. Me gusta más incluso que el de la Winda anterior. Pero sí que es cierto que bueno, a la hora de jugar pues... la rareza que sea en Super, si lo hubiesen sacado esta en Ultra en vez de la Grista, pues me habría gustado un poquito más. Estos serían las Adores antiguas que nos han metido en la estructura. Luego nos han sacado una fusión nueva, que es esta Abkalon, que no está nada mal. Y la verdad es que es una carta bastante buena. Y luego en el resto de cartas que nos han sacado en foil, con rareza, nos han sacado el nuevo Chaos Quad Sombra Ñeka, un monstruo de luz bastante bueno, la verdad. Y nos han sacado los dos nuevos monstruos que es que mejoran muchísimo el mazo, que son Wendy y Ariel. Además me encantan porque, bueno, la historia de Duel Terminal me gusta muchísimo y estas dos cartas en concreto me molan bastante. Entonces que les hayan sacado versión en Sombra Ñeka está bastante guay. Y después nos han sacado las Shadow Fusion en Super. Y esta nueva carta, la Encarnación Sombra Ñeka Res, que pese a ser una carta trampa, es una carta muy útil para el mazo. Y se va a jugar en la build, tanto en la budget como en la otra, ya veremos por qué. Estas son las que nos han sacado con foil, con rareza. Luego el resto de la estructura, pues bueno, tenemos reprint prácticamente de todo lo de Sombra Ñeka. Entonces os podéis montar un deck perfectamente con esto. Nos lo han sacado todo en común. Nos han sacado el halcón, nos han sacado el puerco spin, el que nos invoca, el que nos busca, nos han sacado Skumata, el Foolish Burial, que es el mejor prácticamente de todos los Sombra Ñeka, el dragón Sombra Ñeka, que es el pack removal, la bestia, que es el poder de robo, el Hound, que es el inútil, básicamente. Y luego nos han sacado también a los Sombra Ñeka Zefra, nos han sacado uno de cada, también en común.
Realmente, pues bueno, de aquí utilizables son estas de aquí, estos tres, la verdad es que son bastante malos, pero bueno, se pueden jugar bastante. Eso sería todo lo de Sombrañeca, realmente, es la estructura de Sombrañeca. Después tenemos las reprints, y aquí la verdad es que nos ha sacado cosas muy interesantes. Para empezar, cartonazo, el BLS. Esta carta ahora mismo rondaba precios muy altos, porque sí que es cierto que estaba solo en rarezas altas. Ahora lo tenemos en común, nos viene un estructurado, así que se convierte en una carta muy buena. Lava Golem, cartonazo. Ahora mismo, desde el nuevo meta, desde que Spiral se empieza a jugar tanto, desde que están saliendo nuevos decks que se basan en el spam, Lava Golem nos ayuda muchísimo a quitarnos esos campos que nos prepara un Spiral, con Apollousa, con Linkeos, con el Trigate. Entonces está muy bien para quitarnos esos monstruos. El dragón armado oscuro, ya nos lo han dejado a 3 en banlist, pues ahora nos lo sacan en reprint en común, así que bastante bien. Tenemos también la Colacuento durmiente, que bueno, esto realmente la de Colacuento es por el tema de que van con lanzadores de conjuros y tal, pero no es una reprint excesivamente buena. Nos han sacado el el Performage, el Trick Clone. Este está muy bien, este sí que se puede jugar dentro del mazo y es más, es obligatorio, porque para empezar es un monstruo de luz y nos coma mucho con Construct, ya que lo que podemos hacer es utilizarlo para la fusión y luego se nos invoca en campo. También tenemos al Armageddon Knight, otra reprint bastante buena, aunque sí que es cierto que es una carta que no vale mucho y desde que la limitación pues bajó de precio no está nada mal y nos viene bastante bien porque dentro del mazo pues hacer Foolish Burial está bastante guay. Luego tenemos la Félix, que si cae al cementerio por un efecto de carta se vuelve a invocar, así que está bastante bien, de los Sliceworm. La Tortuga Electromagnética, que bueno, otra de estas cartas que cuando están en el cementerio hacen efectos y demás. Lo típico, ¿no? Para este tipo de mazos que tiran por efecto de carta. El Matemático, muy bueno para una build pura de Shadow, porque no estoy a cementerios de tierra para bajar Sekinaga, está bastante bien. Curibandido y el Pero Cerberus, que bueno, no está tampoco mal, la verdad es que son cartas que tiran efectos desde cementerio y por eso las han puesto. Y eso serían los reprints en cuanto a cartas de monstruo. En cuanto a las mágicas, bueno, pues aquí tenemos reprints muy buenos porque la verdad es que prácticamente todo el mazo de Shadow está reprinteado. Tenemos el campo, que no se juega. Tenemos Fusión, el Sombrañeca, muy buena carta, y esta sí que se juega a 3, o sea, es que es una carta de juego rápido de fusión muy buena. Fusión Sombrañeca en F, pese a que la carta me encanta, por desgracia ya no se juega porque realmente no es muy buena. Es una carta de equipo con la que cambias atributo a los monstruos, también te permite hacer fusión con ella misma, entonces está bastante bien. Y vamos con la primera reprint que es genial, super polimerización. Que hayan reprinteado esto, sí que es cierto que teníamos la reprint de Duel Devastator y demás, pero bueno, la tenemos ahora en común en esta estructura, por lo cual seguramente bajen de precio todas las que están en Secret, en Ultra, en Super, así que será más fácil conseguirlas, más fácil foilearte un mazo, y además es que es un cartonazo, entonces dentro del mazo va muy bien. Instant Fusion, segunda reprint que también es buenísima, porque la verdad es que está muy bien, teniendo en cuenta que es una carta que, pese a que hay muchas en común, estaban bastante altas de precio porque es muy útil. Tenemos combos como por ejemplo el del Millennium, el del Thousand, que funcionan muy bien, entonces eso subió el precio de esta carta. Allure of Darkness, otro poder de robo muy bueno, otro reprint que sí que es cierto que ya tiene muchas reprints, pero siguen siendo una carta muy útil para el formato, entonces si queréis haceros 3 estructuras de esto ya tenéis esta carta al menos para otros muchos decks. Foolish Burial, más de lo mismo. Sí que es cierto que es una carta que tiene ya muchas reprints, muchas en común, pero está muy bien y es una carta muy útil. Realmente, a todos los que estéis empezando en Yugi y os compréis 3 estructurados, que está muy bien para empezar, con esta carta pues ya tendréis algo para futuros decks. Living Fossil, también muy buena carta. Además, carta de equipo para todos los engine con la Isolde de los Noble Knights. Está muy bien, nos invocas de cementerio, así que es una reprint también muy buena. Olla de la Avaricia, también otro nuevo reprint, que sí que es cierto que había en común ya y demás, pero bueno, ahora que nos la han liberado a 1 está muy bien, realmente es una carta bastante útil. Y aquí va la última reprint, que es que también es un reprint muy bueno, y es Torbellinos Gemelos, Twin Twister, otra carta que también es muy útil dentro del formato, es un back removal buenísimo, nos descarta, y además la tenemos ahora otra vez aquí reprinteada. Nos la reprintearon ya en el Structure de dinosaurios, pero bueno, es un Structure que se agotó enseguida, pues con este ahora volvemos a tener este reprint, y la verdad es que es un cartonazo muy bueno. Y esto serían los reprints en cuanto a lo que serían cartas mágicas. En cuanto a cartas trampa, pues para empezar tenemos el núcleo Sombrañeca, muy buena carta. Esta sí que se puede jugar en una build Sombrañeca normal, de las competitivas y demás. Se invoca generando un atributo, entonces para invocaciones por fusión está bastante bien.
Tenemos en los juegos siniestros de sombras, otra carta muy buena para Sombrañeca. Por desgracia, la salida de la nueva carta trampa ha eclipsado a esta carta. Esta ya no es tan útil porque la otra hace lo mismo pero en primer turno, así que está bastante bien. Tenemos también el Purusha Sombrañeca Eon, una carta que sacaron de apoyo hace tiempo, pero la verdad es que no es muy buena. Reprint de los Win, muy buena carta y la verdad es que es un cartonazo muy útil. Negación de efectos, se puede reutilizar desde cementerio, así que está bastante guay. Tenemos también las Unending Nightmare, que también está muy bien, es otro cartonazo. Pagar 1000 puntos de vida para un back removal constante. Esta carta durante la época de los péndulos fue una carta buenísima, entonces funciona muy bien. Tenemos Fusión Necro, otra carta que no está nada mal, no es una carta muy cara, pero es una carta que estaba bastante guay, estaba ya foileada, pero bueno, ahora la tenemos en común también, para invocar desde cementerio fusiones, así que es bastante útil. Y tenemos Sucesión del Subterror, para los Subterror, pues bueno, es básicamente porque funcionan con los volteos. Por último tenemos 3 reprints también de las Sombrañecas, tenemos la Wendigo en común, Anoyatilis en común y el Constructo, el Link en común. Realmente esta es la más útil de las 3, estas ya no se juegan apenas, porque sí que es cierto que esta podría ser útil, pero no es tan buena porque solo afecta al cementerio con las invocaciones de mágicas y trampas. Si fuese que no se puede invocar desde cementerio con cualquier cosa, pues sería muchísimo mejor. Pero bueno, realmente las han reprinteado para que tengamos al menos cada copia de todos los Sombrañecas, así que eso está bastante bien. Y esto sería lo que vendría en la estructura de los Shadow. En cuanto a reprints, como ya os digo, es una estructura que, dejando de lado ya lo que serían los reprints de los Shadow, ¿vale? Tenemos reprints muy buenos como el Lost Wing, como las Unending Nightmare. En cuanto a las cartas mágicas es donde más hemos visto reprints útiles, como el Living Fossil, el Entierro Insensato, Atractivo, Fusión, los Torbellinos, la Olla, la Super Poli. O sea, es que prácticamente todo lo que no es de Shadow que nos han reprintado en esta estructura son cartonazos, así que ya solo por ellos merece la pena comprar esta estructura. Y luego, bueno, dentro de los monstruos sí que es cierto que no tenemos demasiados reprints útiles. Tenemos estos 4, que son quizás los mejores, porque Mathematician está bien, pero ya tenía muchos en común, el Triclone está bien, pero bueno, realmente es más situacional. Quizás estos son los mejores por el tema de que este era muy caro y este se juega ahora mucho en el meta, entonces son muy buenas opciones. Pero aquí tenéis, por ejemplo, todo esto lo sacáis solo de una estructura y son cartas muy útiles para cualquier meta, cartas que van a ser muy funcionales de aquí en adelante y que las tenéis ahora en común a un precio muy bajo. Y nada más, este sería la estructura de los Sombrañeca, el nuevo estructurado que nos ha sacado Konami de lo que sería el Shadow Showdown, y la verdad es que está muy bien. Os recomiendo a jugadores nuevos que lo adquiráis porque se pueden hacer mazos muy interesantes con esto. Es un mazo que lo podéis mejorar muchísimo y puede ser un mazo perfectamente competitivo, y a los jugadores que ya llevéis tiempo sigo recomendándolo por las reprints, sigo recomendándolo porque sigue siendo un arquetipo muy chulo y en tema de funcionalidad es muy bueno, y seguramente se empieza a ver algo más en el competitivo los Shadow con este nuevo apoyo. Y nada, como siempre digo, si os ha gustado el vídeo, dale a like, suscribiros al canal si no estáis suscritos, compartidlo y nos vemos en el siguiente vídeo. Un saludo, chao.